Pastora Sashi. Happy birthday! A blessed birthday, Pastora Shasi. Happy birthday. Happy birthday, Pastora. A blessed birthday, Pastora Shashi. Happy birthday. Happy 30th birthday, Pastora Shashi. Blessed birthday, Pastora Shasi. Hi, Pastora. Blessed birthday, Pastora Sashi. We love you with the love of the Lord. God bless you. You are such a kind and beautiful soul, and I pray this new chapter brings you endless joy, peace, and blessing. Your heart always stay as warm, loving. It is today. Enjoy your day. Salamat kayo kung dili tungod nimo. Ni ari diri si Pastor Prixie sa Gadingilan. O nakadako kay katabang sa mua. O wish na mo sa imo. Natagaan pa ka o daghang blessing sa imong kinabuhi. O sa imong mayong panglawas. O happy birthday. Amen. Amen. We love you with the love of the Lord. Glory to Jesus. You're the best. Masasabi ko, no regrets. I'm really happy. Whenever we meet every Sunday, it's just like meeting a family and learning the ways of God. Maraming salamat, Pastora, because you have been a light to us. You're so humble. Daghan blessing na maabot sa mong kinabuhi o thank you good kayo sa blessing na ginahatag nimo sa mua sa kuha. Blessing sa guidance na gihatag nimo sa kuha miskan sa kabila sa kuang kahinaan, say tigas kay ulo, pero nara gyapon ka, Pastora, andam gyapon ka nga mosabot sa kuha sa akong kainaan, sa katigasan sa ulo. Nagyud ka, Pastora, tanan nga pag-ampo sa akong pamilya, magkasakit-sakit akong pamilya na ka mag-ampo sa mua. Thank you gid, Pastora, dili ka bayran og unsa ang imong kaayo sa mua, sa amo ang tanan. Salamat jud kayo, Pastora, kay wala mi karon na open ang amo ang kasing-kasing ug huna-huna sa pag-ampo ug lalom nga pagtuo sa Ginoo kung dili tungod sa imong guidance sa mo. So kana, Pastora, salamat jud kaayo sa blessing nga imong gihatag sa moa. Ug salamat pud sa Ginoo nga gitagaan mi gisa ka, Pastora Sashi, nga magtudlo jud sa moa tanan. Ang wish na ko sa imo, Pastora Shashi, hatagan ka og mayong panglawas sa Ginoo o hatagan mo mayong pagkahiusa sa imong pamilya. So nagapasalamat ko sa imo, Pastora, nga imo ming guide sa minister o imo akong gisuportahan. Ug dili lang ako imong gisuportahan kundi dili kaming tanan sa nga ministers o sa ng mga staff Carlson Farm. Uban sa akong pamilya, dagang salamat. Blessed happy birthday, Pastora. Ang wish ko, mga Pastora, hatagan mo ka sa kinabuhi, uban sa imong pamilya, ug daghan pa moabot nga birthday sa imong kinabuhi. Pastora, salamat sa imuha sa pagpadayon diri sa amuha, sa pagminister diri sa kanilangan. Salamat, Pastora, sa pag-guide nimo sa mga sa pag-uban nga wala gid nimo pasagdi biyahe sa mga pag-ministry diri. Wala gid nimo gi pasagdi. Pastora, salamat, Pastora, sa daghan nga imong gihatag kanamo nga
mga blessing. O uban sa mong pamilya, Pastora, happy birthday, Pastora. We love you with the love of the Lord. Pastora, happy birthday. Happy yung kayo mi Pastora nga, ikaw mo Pastora. Happy birthday, Pastora. I love you with the love of the Lord. Uban sa mong pamilya sa Kadingilan, happy birthday. From Kasaba Boys. Greetings from Carlson staff. O happy birthday from Jaom Kibani. We are the Okailangan! Glory to Jesus! We are